Kwezi wangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandru ikayao ngamrudungao harumwa ye malaho matukufu yahanyu. Handani ngadjutsaha samaha usoni mwa ile rara mkatizani yapvo, ne ile rara ndjia, ukana rimwambia nuka ngaridjo fanya émission yahatru 15 heures, l'heure ya hunu Farantsa. Sha holiho ngapvo wana hitilafu technique na agenda ikayao ngasinao. Ritsauza rifanye direct yahatru haraka mbapvi. Holiho ngasina ndrongoo ikao ngazirilindao. Ngamdjokana ika karitsu masiwani, si karifanya émission hakuu, si kandza ri intervenir hakuu, sha soandza riko masiwani randzi, nge rifanye ze émission, ili watsidjoka ndrongoo, mdru adjamba ukana pvala nguzambo bange mhara, pvala, sha soandza siko masiwani randzi, rizambe holiho ngari amini hazi rifanyao, nana ze ndrongoo ikayao ngarizambao. Apvo nge, ngamdjotsaha samaha, holiho tsina dia hangu ya ufanya émission, ikatsipashia, sha ngi obligé ri intervenir, hata wakati udjuka uredjeo masiwani, sha ri intervenir husoni mwa wana masuala wayili, au, tusamehe Laurent, ukana ngamdjuao. Ngadjo intervenir harumwa wana masuala wayili hwenda wararu. Sha le suala lilo muhimu kabisa, lelihusuo le suala lahe droit de canapé, ilo iho ORTC, ikayao usiku wa juzi, watrangazadji wakaupveha omhono wa mwaha usoni mwa emhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ye makamu rais wahe watrangazadji, Bibi Andjuza, hata baze mbali harumwa omva husuo le suala ikayao ORTC, baadhwi ya madhwamana au dhwamana ulo ORTC, ngudungo shangaza wanawashe, na handza yalale nde nao ili yawanike promotion. Ze ndrongoo zinu ngaritosao handani, mwanamshe hatru Andjuza, pvo yahenda husoni mwe mhuu wahe daula, yatsure matso, sha yamgabili, yamwamba ze ndrongoo zinu. Apvo nge mongoni mwa masuala ridjoka yapvirilia pvanu leo, sha hara ridjandjia ukana le suala linu ngilo na trende pvapvo kabisa. Le suala linu ngilo na trende pvapvo, ngilo na namba zindji, le suala linu ngilo dziro, ukana ye auteur présumé utuhumlwa, ngamzambo ndro, utuhumlwa ne ze ndrongoo zinu, halawa harumwa omdji wa Mtsudje. Apvo nge, ngamdjoka kana message pvanu ndjoka upveshea wa Mtsudje, nana ye ma jeunes cadres, walio harumwa ye mashirika daula, au walio harumwa ye mazirika mbali na mbali, husoni mwa le suala linu lihalikianao no wandru ikayao ngwadungo shangaziwa, au wandzo watowe nu rambao droit de canapé. Sha hara ridjandjia harumwa le suala ilo, tsikandza nipvirilie mbapvi omva husuo harumwa ye conférence de presse mhuu wahe daula yakaoifanya. Masuala mendji yapvirilwa yapvo, masuala ya nkiba, masuala tsi ngendeleao, masuala mendji raisi yapvirilia. Sha tsikandza nisheleze raisi ndrongoo mbili. Ndrongoo mbili ukana ze hutuba zahahe ngatsungo ndo redjee pvanu pvwadzima. Ngetsungo redjee harumwa, rika harumwa covid, rika harumwa Kenneth, ridja harumwa, ani, ye hutuba itsoka ntsi mna pvahanu pvwadzima bahi. Sha kutsuona maendeleo usoni mwa zila barnamaji ikayao ngazihabiliwao ne mhuu wahe daula. Ukana avant yahe Kenneth, avant yahe covid, badi hakana maha mindji yapvo. Eza fanywa ndazi, eza tekeleziwa ndazi. Kuna udjuwa leo yinu Saidina Rais, wambe ngwandzo unde ntsi, no wandru wa uzingiza, wandru ikayao ze mbio zahao wadjaze maposho hao. O wandru wa uzingiza, ngamdjotowa mfano pvanu juzi, waka dossier ya AGECA. Ikayao hakaulindwa ende yalipve zaidi ya miliari ya mapesa. Sha pvabuha wandru wahaho, walo harumwa ye sirikali yahaho. Wapviri dingoni wali wafanya intervention AGECA tsilipve mapesa yao. Sha yalipve nusu yahe mapesa yao. Na wo wandru ndawo, na wo wandru ikayao, ari ngwandzo waunde twaifa. Yapvo entsi ngedjo undwa dje? Raisi hubaye matso harumwa unyanganyifu, harumwa ushafu ulio harumwa mashirika daula. Eka wandza wangalie randzi hydrocarbures, eka wandza wangalie randzi Onicor, eka wandza wangalie randzi Sonelec, eka wandza wangalie ani Comores Telecom, ho la douane, ye mashirika daula pia, kapvatsi shirika la daula. Kapvatsi shirika la daula ani lilo na sheo ne sharafa ye mashirika daula yaka pvanu. Sha hubulo wandru haho, ngwafanyao izo wandzao, ngasina inu maha mfukare, ngamtsuko shemeza ndrongoo ndzima inu maha mfukare. Emana madirecteur wafanyao izo wandzao harumwa mashirika daula, ndapvo watsoze conseil d'administration, ndapvo madirecteur watsona wandru watundao. Leo directeur ngurengo marché ya miliari hanika mwandzani wahe, hanika mndru mkaribu nayo kana, kapvatsi mndru mtundu. Rione zadjiri hydrocarbures. Sha tsi uri hakaya pvo haranganya, rone izo wamfanya. Rone zadjiri Sonelec. Abu hakaya pvo haranganya, rone izo wafanya. Humtombe ha député. Rone zadjiri Onicor. Azihari hakaya pvo hafanya izo hakandza afanye, urudi humtombe ha hydrocarbures. Ha? Ngaridjiro zidjiri Onicor hata mpaka ndapvaha inu. Miro wa Diallo yapvo izo yafanyao. Ezadjiri aéroport. Riwono ezadjiri Comores Telecom mara mgomri hakayapvo. Kao e décret yao mara mgomri. Kapvatsi directeur yaparo fanyao e décret iyo. No huwono izo mara mgomri wamfanya, udja humrenge, humbe harumwa cabinet, humbe ha secrétaire, humbe ani. Sha hudja husasanya harumwa wana dossier watiti. She dossier nkuu zadjo tsengeza ufanye réforme harumwa yentsi huzibulia. Yentsi kena udjwa unda harumwa mwendo hama ndo weka owandru wa uzingiza. Waleweze mbaza hao ne mabosho hao. Yunde mana kwa ngamshangao tsono wandru ngwa Shehani hafanya chiffre d'affaires ya 17 milliards. Izo kweli hata 17 milliards. Ngaritosao ze juhudi ya ukana le shirika ilo, lo haili timiza, sha Shehani utsidiwaza ukana pvanu, hupishiwa ngo ulo, ha ukana eze réformes zilo Comores Telecom, ne ze hazi zilo Comores Telecom leo inu ze, ani ze résultats zinu, zinu za mladjao, ha uka yende mwinyizo. Yende yazitanziani, yende yazifanya. Sha harumwa ze 17 milliards zambwa zinjia, e namna mbieni wa Comores, ze swarafa namna zarumishiha. Ezi appel d'offre ikayao, uka uzibiti. Ani, wakati wono mndru anambia ukana, dangala harumwa journal Al Watani, ze appel d'offre zo ndo bitswa yapvo, sha izo ndrabo, bo wa Comores. Wo handzi harumwa journal. Sha pvale mndru djoka unikiwa, hasa haparo hale hanikwe marché. Ngamina dossier ndraru pvanu. Za madhwamana wa Comores Telecom. Warenga shubuha harumwa marché. Wenda waingiza facture. Ngamina izo pvanu. Ngapvo dossier ya magari, ngapvo mndru yakana facture ya karahisi, na mndru yakana facture ya kandi. Bahi Shehani hatsauza, yakana facture ya andi, yakana wo mwandzani wahe, yanikwe marché, ya hentsi ya rahisi. Apvo nge kena ukiri ke kari dénoncer mwendo hama ndo wo. Omsadjadja waheze marché zilo Comores Telecom. Ha? Beke nga mndru djo nambia ukana, sha Shehani kada paro fanya ushafu, bo Beidi, Shehani kada paro renga, badi pvanu kapvatsi pvahanu ya paro andzia, sha ka directeur nge yapvo. Nguono ze ndrongoo zifanyisha kada paro dénoncer. Wende mndru wa mwando yadja directeur. Wende mndru wa mwando yadja directeur, e décision ya mwando yahahe, hapvo numéro hele katikati. Elo tsi katikati la ho hao, lo katikati la Comores Telecom. E tafsiri yapvo hindri. E ila message hindri yakandza yapvehe. Iyo tsi mwananya yapvo husoni mwa ze résultats zapariha na Comores Telecom, na ze hazi zifanywa no rwaza Comores Telecom ikao ngaritosao. Sha itsi ikena ukiri ke yapvo ridaze ki karambe ze mbi zinu. Ke karambe ukana, hoka urenge marché ya 30 millions, au marché ya 40 millions, au marché ya 600 millions. Winike mndru haho watsona kaipvire harumwa appel d'offre, wo widzi. Ha? Tsende harumwa hata ibalwa yahe passation de marché, tsipviri iho nyumba yo ipvuha pia kapvatsi tamba mndru yapvo. Na iho ndo pvahanu ni pvanu wakaula dhimba ke marché, ipviri harumwa le daho ilo randzi nge ifanyiwa. Raisi ubaye matso harumwa mwendo hama ndo wo. Kutsamba ndrongoo. Yapvo tsi Comores Telecom bahi. Sha kapvatsi shirika la daula lilo na mndru ulitundo, e kinyume, e madirecteur ngwao yapvo, ngwaranganyao, ngwafanyao zo wandzao, halafu wo utolwa apvo ndo wakazwa midai. Wo utolwa apvo ndo wafanyao zo wandzao, inde mana ikao ngamshemezo hadjikuu, ya upare waziri wa hale bwankanga bwana Mzabudu. Ikaya mimi ngam mongoni mwa wandru watosao. Ngamtoso ze mbiyo yendao. Ngamtoso ze falikiya ze tanziani. Sha karina hure makotsi bo Mzabudu, raha ze résultats zidja parihaniha. Na miongoni mwa ze résultat izo, ndo contrôler namna ze, ani, o ushamfu wa mapesa ufanywa harumwa mashirika daula. Directeur ngusungo djihantsi ka udjumwe ntsa komwa. Directeur ngusungo djihantsi adjipermettre afanye zo yandzao. Ngurengo uwandzao, nguto uwo yandzao. Izo pia lazima rizidénoncer. Apvo nge, ngaramba ukana, bwana Sheihani, nge lazima uke mbenufu, usoni mwa eze swarafa za mali kayao, ewe mndru atra 17 milliards, par exemple, eka hutowa marché za 16 milliards, apvo ndo faida hindri? Ha? Elewe inu, hudja hurambiya ukana harumwa ze 17 milliards izo, hufanya fendja, hufendja, hufendja, no, izo ndizo randza uridjuwe usoni mwa bwe directeur. Wala si karitsu huyenga, karitsu huyenga, sha lazima rambe ukana, kanga mwono ka Comores Telecom. Ngari mkaza woni ndrabe ukana kamtsina projet handza mule meli. Eka ngamwono ka Comores Telecom. Zale ngo nzamba wanu kapvatsi madhwamana Comores Telecom. Mwadungu ndjiza ze facture za Comores Telecom. Ngani furswa ya hwende mahakama hwende mwa porter plainte. Ngami tayari ngamdjo hudja. Haka mtrangazadji ze preuve kalo zitowa pvanu. Ze preuve yo uzitowa mahakama. Eka la ubwe Sheihani ngo hanu ukana kapvadja ka marché ya magari. Wadja facture mbili, waka mndru yaka rahisi na mndru yaka ali. Na we magari madzima, watsa wa urenge magari yaka ali, wentsi yaka rahisi, enda porter plainte kamuka zo ndrabo. Enyi mdjo hele wadjibu wa Komori ya ukana ye agent comptable ya Comores Telecom, wo ngulipvwa 350 000 au 500 000 au 750 000, nge milliardaire. Na izo raisi nguzidjuwe, izo raisi nguziono. E udjo elewa dje ka bo raisi, waziri ulipvwa 750 000, ngena villa ya 3 milliards na 7 milliards na 10 milliards. Eze mali izo zidjadje? Na ngodjo mshahara alipvwao, ngodjo maesha ya Komori. E mdjo elewa dje ke madirecteur warurumao. Na mwende mwangalie ze compte zahao, na mwende mwangalie namna maesha walo nayo. E izo zidjo djadje, katsi ndo ukana, owandru wao ngwadhulumu ze mali zahatru si wanantsi. Ede mana zamba pvanu ukana si wahandjume, karidja elewa e dossier AGK ukana, mndru dja AGK mdjilo alipve 1 milliard. Ike daula, yimsamihi 450 millions za mapesa, zimsamihi namna inu, namna inu, zimsamihi, harumwa ETC, taxe pour la consommation, yo haramu. Izo ndrongoo izo zifanyishiha, ngazifanyishiha, ngazidjo ufanyishiha. Izo pia ngazindjiyao harumwa o ushamfu, o ushamfu uliyo harumwa ye mashirika daula yanu, na ne swarafa mbi ikayao ngizo harumwa ye mashirika daula yanu. Na pvo kapvatsi mdru zibadili, ikatsi daula bwana raisi ukana wende unome. Badi ukana, wandru wanu wakati udungo wanome, ngowambi ukana hena mndru nende apveza djihupviye, yarenge isho yandzao, yarenge isho yadjo ushinda. Uka izo ndizo ratanabahi harumwa ye namna ye mashirika daula yendao. Sha izo ndrabo eka leo inu, ye mashirika pvaka mndru uwo contrôler mashirika. Pvaka conseil zitunda ye mashirika daula yanu. Directeur ngudjuwe ze limite zahahe. Directeur ngudjuwe isho yatria, ngudjuwe namna swarafa zendao. Ntsuamini uka leo directeur wa kamili, au dhwamana ulo harumwa mashirika. Hadjambwa harumwa maha miraru. Nge milliardaire. Nge milliardaire, na si ngarirambulana, ngaridjuwao e namna, ani, ntsi nkuu, Komori, ona ntsi mtiti, ngarirambulana sontsi pia. Ye ntsi ngedjo undwa dje ke mbapvi ndjia, onge tsungo rengwa ni wandru wararu wahanyisa. Ha? Ye ntsi nge, enga butilwa paredje, enga ndjoka na mwenje ka, e mafura ya ndjia, we madhwamana wa daula ngwatsungo hanyisa. Enga ridjo ushinda ri, ani, amwandzo nelewe bwana raisi, barnamaji yahaho yahandza urenge ze ntsi. Na yapvo, o wandru wandika ze dhwamana, hwende uwabuliya tiyo ya mfereji ya ufanya zo wandzao. Apvo nge, wo mna pwe mtiti nakahandza nimbilili harumwa ye mada iyo, haukana, izo mi handza nze intervenir, kanga mi Moroni, sha mi kandze kenga mo pvondze nize intervenir, sha ika wadjibu, rambe e directeur wa Comores Telecom, yaukana ngam persiste na tsena ngam signer, yaukana ngapvo ushamfu ufanyishiwa harumwa le daho ilo, kapvatsi transparence harumwa mashirika daula, mahususu Comores Telecom, na yapvo, ngapvo wandru leo inu, ngwadjiferesheyao, ende mana eka ngamdjo hafirishwa harumwa conférence de presse, harumwa cérémonie, ila namna ya ubaya, ye mapesa yaliwa, no ushamfu wa marché ufanyiwa harumwa mashirika daula yao. Randzi ze piloni, randzi ze tijini, na pvo ze marché izo. Ngazidjo utulwa harumwa ya lwatwani, sha ika utrenge marché uta harumwa ya lwatwani. Na pvale mndru djo kahumnika usa upviri bavuni wadisi ndao naye. Ha? Awe udjo hundra kuna, kana unikiwa sha ngapvo yenda pvatsu hamlo mndru adje mwandzani wa directeur adje anikwa ze marché izo, izo ngodjelewadje. Ha? Izo nde zadjiri, harumwa zadjiri, harumwa inganu. Leo inu, Komori kapvatsi mkatra, ukana, c'est normal. Sirikali mrenge mali, mwende mhanyisiza wandru, mnike mabahazazi, ke mabahazazi wao, kwatsi ma crédible. Ani kapvatsi barnamaji, sirikali nganyi harumwa urgence, inu maha mfukare nganyi harumwa urgence, urgence, urgence. Ha, leo inu msubuti pvatsu wa mali, ale directeur wa nikori mwende wageze nganu. C'est normal, wasula harumwa daraja hama nda zinu kana, kamtsuka ntsi mwatwaliye namna hwendesa daula. Sha nganyi yapvo, ani ngapvadjao situation, ngamwendo mbio mrégler situation ila, ba ngedjo rumisha mapesa mendji, ba ngedjo fendjao, ba ngedjo fendjao, sha kapvatsi namna barnamaji mpango. Yokana, epvanu na mezi 6 ngatsoka ula hindri, epvanu na mezi 6 ngatsoka ufendjao, epvanu kapvatsi. Enda angalia leo mawaziri mangapvi watso Komori. Enda angalia leo madirecteur mangapvi watso Komori. Enda angalia leo e mawaziri namna wa démissionner. Watso harumwa ze dhwamana zahao. Wanu mawaziri wa Azali, wa démissionner, madirecteur wa démissionner. Kwawatsi. Sha ntsu amini kapvadjoka waziri wa ankiba. Idwa ngwarikilwa nkuu ngiyo 500, ngiyo 400. Ntsu amini kapvadjoka waziri wa ankiba. Idwa amba ukana nganu hatawa, hata kapvatsi mkatre hata, hata, hata. Epvanu yeka dju prévu, yeka dju hangali, yeka dju twali, yeka dju urambia. Ha? Sha montsi mi rifanya caution ya 5 milliards harumwa mabahazazi. Ena mtowe liste he mabahazazi wanu. Ena mrambiye ze swarafa ze mabahazazi wanu ziwafanya. Ena mrambiye yarenge mapesa, yahafanya, yahafendjao. Ka sirikali yani mlono utundu weze ndrongoo izo pia. Sha mdaza mnenge nyi baba mtru mashishioni. E wizara ya ankiba idémissionner. Mzabudu hasi iduku. Nge harumwa réforme. Sha iduku sha nge lazimu shikane mwiso dingosi. Nge lazimu rambiwa ze swarafa ye vision mlo ni wenyi madhwamana mwendesao yentsi. Ngamdjo ziya mbapvi yapvo harumwa le suala ilo. Haukana tsikana le suala la Mwinyi Baraka, husoni mwe démonstration de force yaifanya Ntsudjini. Sha tsina ulipvirilia leo yinu ngamdjo lihantsi mbapvi. Nende harumwa le suala muhimu ikayao. Lila lihantsi pvanu husoni mwa yo droit de canapé iliyo ORTC. Handani, tsikadhana mbira raisi wahe daula ukana hashangaya, pvwaisha ndjuza, makamu raisi wahe sendika, yaka udénoncer ushamfu uliyo ORTC ukana ngapvo baadhwi ya madhwamana walo dahoni hunu, wandzo walo nika wandru promotion, sha mpaka mndru yatowe droit de canapé. Handani ngarambo ukana kapvatsi pvahanu pvwa udénoncer ndrongoo hama nda zila katsu usoni mwe mhuu wahe daula ikayao, wende mhuu wahe ze sharia, wende mhuu wahe, ani, wahe le jeshi, wende mhuu kapvatsi. Kapvatsi pvahanu ya hamba ndrongoo hama ndizo, eka tsi ndo usoni mwaho bwana raisi. Eka ndrongoo hama nda zila zikazambwa usoni mwa waziri, usoni mwa pvahanu mndru fulani, kazadjo kazikane eko ilo ne leo yinu, ukana, e mahakama yahatru, ngarambulanao, e namna fonctionneo. Donc, handani ngaritosao, andjuza izo yahamba, nambe ukana ngasi dingoni mwahe. Rimwambiye ya ukana, heni pvahanu pvwahenda, eka zadja za plainte, eka zadja, ngaridjo henda, ngasi dingoni mwa e sendika, usoni mwa ye dénonciation yafanyiwa yinu, haukana ngarandzao uzikaze kifu. Ngarandzo zikaze kifu leo yinu, wanashe wahatru, na nono wanashe wahatru, itsike mndru ngurengo hazini randzi nge mndru yapvulwa mvorodja wa canapé dju. Hanu raisi, ngawe na wana, ngawe na wadjuhu, ngodjo kana zilembwe maudu, e ngodjo ka tayari maudu, ndo amba ko wadjuhu wahaho, ngwarongo hazini, haulazi wotrenda dju. Enga mdjo utungu ulo na wanaume waho wanawashe wanu, ze famiyi zaho wanawashe wanu. E namna mwanamshe mkomori arendwa ukana mpaka yalwaziwa randzi ngarengo hazini. Halafu tsa zinu leo inu zipvenuha. Zipvenuha ngamzambo ndro ya ukana ORTC. Ngapvo dhwamana ulo dahoni hunu ikayao, tsina umvumbule dzina lahe pvanu raha. Nasi rambiye madhwamana walo ORTC ukana mwende ndro, na mwende ndro ukana ngapvo preuve zilo yapvo. Zahe dhwamana woyo yakati yakaufanya ze ndrongoo zinu na uduha dayo wandru walo dahoni iho. Yado wambiye ukana mimi mtsudje. Ha, mimi mwandzani mwa mndru fulani. Ha, ngamdjo shinda nitowe dja, ngamdjo shinda nifanye dja. Eka ukara yapvo bahi ze ndrongoo zaho kazina hwendelea, wo ushamfu. E waziri wahe information Fakri, Mahmoud Fakri Mradabi nge ndahu. E she iduku zilo na e wizara yahe information ngiyo ndahu. Na mimi tsikandza nipve message pvanu usoni mwa wananyasi waho mdji wa Mtsudje. Mdungo intervenir pvanu harumwa ze réseaux. Linu tsi suala la Mtsudje. C'est vrai, emndru utuhumulwa harumwa ze ndrongoo zinu, ye mumtsudje, na mzambo ndro, ye mumtsudje. Wala itsike wandru ngwandzo wabaye le suala linu be mndru ye mumtsudje ngwandzo wa protéger, a, a. Eka izo kweli, ukana raha ntsina preuve. Ndjakaya pvo ndjaona, sha harumwa ze information rilo nizo. Nana wadjau ze audio zilo nizo. Nana wanawashe watemwanya harumwa ze ndrongoo zinu. Kawafanyiwa ze ndrongoo zinu. Nana walo prêt wende jusqu'au bout harumwa ze ndrongoo zinu. Wandru watsimiladje le suala linu ukana wa Mtsudje kwadjarume mndru ufanye ze ndrongoo zinu. Sha waye wetsena, wananyasi wa Mtsudje wadungo rongoa pvanu ukana linu tsi suala la politiki. Ukana wandru wanashe hatru. Wandru wandruwashe hatru. Wandru wananyasi wafanyao ze ndrongoo zinu. Eka izo kweli, zikantsi, e mahakama wa déclarer mndru ukana nge coupable. Izo zibakisha e mahakama. Sha ukana ndrongoo hama nda zinu zitsi dénoncer, a, karina uko udjuwa udaza. Apvo nge mambo wa basi mhadju. Ya ukana neke ngawe, neke magungunu yakantsi we hiri dju wa basi mhadju. Utsambe ngo sitiri mndru she tswa sha ba karina hupva nafasi. Karina hupva nafasi, pvanu eka hudjamba mndru ukana, eka kudjadja nalanda mi nawe tsina hunika poste fulani, iyo randzi, iyo ndziro. Eka ngodungo shangaza mndru ukana, mimi mwandzani wa mndru fulani, ulo harumwa ezi. Eka kudja nikubali yapvo ze ndrongoo zaho kazina hwenda. Au eka we dhwamana, ngawe na dhwamana pvahanu fulani. Ngotsaho udorenga ze, ngwandzo udorenga, ani ngwandzo udorenga mndru ha uprofiter e fonction yaho iyo. Iyo nge ndjiyo harumwa ze ndrongoo zinu. Apvo nge ngarambo e mahakama yahatru. Ngarambo e wizara yahe information, ya ukana itsike, ye mndru ye mumtsudje, ngamandzo mumsitiri. Ha? Itsike ye mndru mwitsandzeni, ngamandzo mumsitiri, itsike mndru ye, a, a. Neka ye mtsudje, neka ye tsi mumtsudje, heni yafanya nayi, lazima zidjulihanihe. Ha? Nana ze twabia zinu nge bidi dingo si zikaze kifu. Zikaze kifu, dhwamana wele yo ukana eka unikwa dhwamana za daula. Utsinondo biro, udjwamba ukana kuna urenga mndru. Dhwamana ile yo ukana mwanamshe nde akantsi maha 10 ya msu yaba. Itsikari ngudjwa rengo hazi ni randzi mpaka yalale ne directeur, mpaka yalale ne ministre, mpaka yadova wanasiri wamsamiza randzi, e directeur wa ministre ye djibiwa randzi, ngamrenge hazini, ze pratique hama nizo nge bidi zikaze kifu. Apvo nge wandru wa Mtsudje mba tsidja hamina dje le suala linu, au yatsidja haelewa nayi. Mba tsidja hamina dje le suala ukana, linu tsi suala djangu. Suala ukana, wandru wandza wadotowe droit de canapé randzi, ngowe rengwa umuhazini, mahususu ORTC. Izo radjombeya ndo ukana, pvwake mahakama ya kweli, pvwake enquête ya kweli, e mwinyi utumula ze ndrongoo zinu, ya démissionner, yende yadjidaili yo mahakama. Ha? Yende yadjidaili yo mahakama harumwa ze ndrongoo zinu, sha kazina udjuwa ukaya he namna inu, ya ukana wandru walo harumwa ze biro, warenge ziri za biro, wazirende canapé, za urumiliya wanashe hatru, na warenda hindru shitso hindru, bahari mndru nge harumwa ezi, bahari mndru hapvo harumwa mdji kaya ungono pouvoir. A, a. Apvo nge, iyo, tsikahandza nishemeze hadji kuu, tsi bahi resheleze ukana le suala linu. Tsi ORTC bahi shele, basi djwelewa nayi. Ze ministère, ze direction, wanu ngapvo leo inu, wazamba, ngapvo watsosubutu uzamba, ngapvo walo hara, watsodjotolo, wana mtamlo kana ORTC. Owenyi ufanya ze ndrongoo zinu, kwana usubuti hata wende watemwanya ukana ngwao wahara. Ngaridjo shi Komori, enamna wadjo udeziwa, enamna wadjo traitewa ukana apvo hazandza, apvo nda pvakahandza, yapvo hafendjao, ngaridjo shi Komori hatru, eza pvili tsena, eza pvili tsena, ngaridjuwao enamna wadjo udja watolwa muhazini hao tsena. Apvo nge ketsi ORTC, ketsi ndo mahakama, ketsi présidence, ketsi Beti Salamu, ketsi, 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 e listing yonde, sha leo inu, rika udja ra accompagner, rambe yandjuza ukana yake makini, be ze ndrongoo yahamba zila, ngasi ndasi naye, ngeni soutien yahatru, ngaridjo umuhimilia, ngaridjo enda jusqu'au bout, ili ze kweli zipvenuhe. Tsi karitsi pvanu rimene sharafa sha mndru. Tsi karitsi pvanu ripve mndru sheo. Tsi karitsi pvanu rikaze mndru ndrabo, ngamzambo ndro. Karitsi pvanu ripve mndru sheo. Tsizamba pvanu ngamsindo ukana, e mndru utumula ze ndrongoo zinu ngudjidjuwo. Omdjini hao tsihuvumbwa pvanu. Yo nde mana kaurengwa Mtsudje mazahidi na kabula. Sha hindri. Ngasi pvanu ili haki ipvenuhe, ngasi pvanu ili pratique hama nda zinu zikaze kifu. Randzi Comores Telecom, randzi Sonelec, randzi Hydrocarbures, randzi Onicor, randzi mashirika mbali na mbali, ze ndrongoo zinu zikaze kifu ya ukana ndrongoo hama nda zinu nge ladhimuo zizie dingozi. Rambiwa wanashe hatru. No wandru ikao ngwadjirisiwao ze ndrongoo zinu. Ngwawahara uzidénoncer, ngwawahara uzamba. Ngwariyawo société hatru ukana kazina uziya, ika kazitsohambwa. Hari zo kazohowa hauruwa. Ngamwelewa ukana c'est pas facile harumwa ntsi hama nde Komori. Ho mndru udja ya kazi, ani, ho mndru udja yambe ndrongoo hama nda zinu. Sha ngamzambo tsena ukana ndrongoo hama ndizo, kazina udjuwa, zidungiye, pvanu kangwandzo mwanamshe kedja paro zilwa, si wanaume. Mndru kadjamba ukana, mndru kana udjo draguer, mndru kadjamba kayi. E pvanu beidi wewe. Kapvatsi mwanamme ambwa atsi draguer mwanamshe, ndja paro ziziya pvanu. Wala mi ntsi pvanu, be kamndru atsi. Sha ka mndru ngurumiyo ye fonction yahahe. Eka mndru ngurumiyo ye titre yahahe. Eka mndru ngumenacer mndru kana mimi chef wahaho, kakutija la mina utsina unike e hazi inu, iyo ndiyo ridénoncéo, eshele. Iyo ridénoncéo nda inu kana directeur, utsile ulaze mwanamshe harumwa canapé randzi, wamba atowe droit de canapé randzi, nge umnome, nge umnike avantage. Ngapvo wandru harumwa ze idara, ngapvo wandru ikao ngwanikao daraja yatsu ladhimu, ba wo madirecteur ngwadungo warenga. Apvo nge ndrongoo hama nda zinu, ngarambwe raisi wahe daula ukana utsishangaye. Utsishangaye, ubo pvahanu pvo uzamba, nde usoni mwaho. Kapvatsi pvahanu pvo uzamba, apvo nge ngamtoso wandjuza, pvo yasubuta, uke discours inu yifanyiwa harimwa usiku juzi, kamwende mwangalia harimwa ze chaîne ngizo yapvo beke yambwa shizungu, she ze ndrongoo nzambao zinu, andjuza hazidénoncer devant emhuu wahe daula, hamwambiyazo. Apvo nge kapvatsi mndru mdjuma yapvo. Karidjaka handza zidopvira zitsoroni na makuluwari. Wende waladhimu wambiwazo. Apvo nge zihubakiya, husa unikiwazo, ani ndani wa Komori wadungo hambwa, hunikwe shonde, hombini. Hunikwe shonde, hombini, eza ubakiya, ndo udjuwa, enga una position hindri harumwa ndrongoo hama nda zinu. Enga mdjo protéger mndru woyi, ba ye mndru yapvo hamtsudje, au kamna humprotéger. Ye mahakama, ngwadjo ubuwa enquête, au kauna ubuwa enquête. O wanawashe wanu, wenyi udénoncer ndrongoo zinu. E ngwadjo kapvure wende jusqu'au bout, au ngwadjo wira wende washangaziwa. Wake waharo wadu waredjei dingoni. Almuhimu, eza hatru nda zinu, nde udénoncer, nde uhamba, nde uhimiliya ukana, hena mndru, hena mndru ulona ndrongoo hama nda zinu, yaziya dingosi. Ni madirecteur, ni majuge, ni madhwamana mbali na mbali, namziya ukana zinu, ukana udjo ukana mwanamshe wahahe, yende yakentsi harimwa aba maha 16, mndru yamtowe, yambehe Sénégal au Cameroun, yende yasome harimwa maha 5, halafu we directeur, udje ba ondole ne mbanku, ondole ne le katikati, ondole ne karavati, udje ukentsi, unlile mwanamshe wahangu, na ula mndru yambehe yende yasoma, ulona maîtrise, ulona licence, ulona jao. Eka zidja ze namna iyo, ena nambe karenge wanawashe ruwabe hadukana nde rewapanga, redja remnikani mwe hila ka izo ndizo mwandzao, sha karina udjuwa leo yinu, o wananyashe hatru, no wadjuhu wahatru, no wana hatru, wakeziyo za hanyu madhwamana mlo harumwa ze idara. No ke djambo kana, mndru yatsitsahe mwanamshe apvo, mwandzao, pvo waroho hazini, enda kentsi umdrague, au hadisi ndawo naye, sha utsirumiye she hiri ulo nisho ho hazini haho, wambe ngwandzo ushangaze urenge mndru fulani. Au tsi mwone hapviri udo mrema mna podi ngoni, udo amba abu ngawe mwema, abu, izo kazirendwa. Zinu ramba uzinu ngaridjo kana ngaridjo ze risque. Zidjoka uridungo pvahanu pvanu. Ngaridjo namna ridjoka udja rihimiri lapiziwa. Ngaridjo ridjoka udja, izo ridjoka udja ride rabwazo, après pvanu. Sha ngamzambo ndro ya ukana, ngarizambao, ha uhifadhi owalio harumwa ze université wadjao, ngarizambao, ha uhifadhi walio harumwa ze collège. Mimi mwana hangu hufanya sixième, ntsutsaha maudu, mwana hangu hambwa kahasomo, yadonda ndambo kana ngodo anyamiziwa, yatowe droit de canapé randzi, nge yarengwa hazini, sha katsurengwa he ilimu yahahe, awe nge ze droit de canapé zinu, eza djiri ORTC, eza hambwa devant le président de la République, nge bidi nge dingosi, zikaze kifu, na hambia e wizara yahe information, warenge décision, ili ze ndrongoo zinu zikaze kifu, Sha zisende he namna inu. Apvo nge, ngaridjo redjelana harumwa makati ya saya, eka karidja wahi ya ukana mimi kandza ndo intervenir hakuka ngamwa pvondze tsizamba pvanu, ngaridjo onana Komori harumwa muda mshashi yapvo, ili ricontinuer ze hazi zahatru, sha ladhima ridjeri pvanu djirambe ukana, ngari souteneo ye syndicat he ma journaliste, ngasi dingoni mwizo wa ndjuza yahamba, ngasi dingoni mwana nasi ngaridjo muhimilia, nasi ngaridjo henda jusqu'au bout, ili ze ndrongoo zinu zikaze kifu, hata mpaka nda yapvo, mbona rihifadhwi, wanu walo na shaha wa virus, Mwenyezi Mungu yawahifadhwi, yahifadhwi ntsi hatru, yahifadhwi wanawashe, nanu wanaume randzi Mungu yahifadhwi ukana pvanu, ya droit de canapé katsi za wanawashe bahi. Wanawatru wanaume ngapvo wandru warengwa droit de canapé randzi ngwarengwa muhazini, sha ilo suala djindru wadji, salam, ahsantum wa ila lika.